Umbutho wabaSebenzi abatya umhlalaphantsi, i-Civil Servants Pension Redress Movement, ubambe umsitho wokunyusa Ingxowa-Mali kwiholo yoluntu eDiepkloof ngecawe ngeenzame zokuxhasa abatsala nzima esele bebeke phantsi izixhobo zokusebenza ngenxa yeminyaka. Lo mbutho uthi uninzi lwabantu abatya umhlalaphantsi lukwimeko emaxongo njengoko iindleko zokuphila zithe gqolo ukonyuka. Okanti ke umbutho ucela uluntu ukuba lolule isandla ukuze abantu abadala abangasakwazi ukuzisebenzela baphile ngcono. I-Civil Servants Pension Redress Movement ibambe umsitho wokunyusa ingxowa-mali yokuxhasa abantu abadla umhlalaphantsi ababekade besebenzela urhulumente. Ukuhlangabezana neemfuno zabo bafumana imali yomhlalaphantsi kuba isithi incinci kwaye ayenzi mehluko kwiimpilo zabo. The Pension Redress Movement is a movement that wants to redress all civil servants, which means all people who worked for the government from 1961 to 1998, the 1st of September. Why I am saying this is because people who have been redressed, according to the Resolution 7, it says people who are to be redressed are from the 2nd of September 1998. Eli qela labantu abadla umhlalaphantsi baziva njengabo babekelwe bucala emva kokuba bedlale indima enkulu kumacandelo ohlukeneyo benikeza ngeenkonzo ezidingekayo. We started the movement to claim the money for the rest of those people because we believe, and it was stated by the government, that 3 groups were discriminated against. It was blacks, coloureds and Indians, okay? And then there was a discrimination in those pension funds of those years on the basis of race, gender, physical status and status of employment. So all the people that worked for the government, not only professional people, but garden workers, people working in the clinics, people working in the offices, the people worked in laundries and in kitchens. If you worked for the government, you were discriminated against and you qualify for pension redress. Lo mbutho uthi unomnqweno wokuba izikhalo nezicelo zawo ziwele kwiindlebe ezivayo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eDiepkloof.